Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos presidente di Arubanse Voetbal Bond, nos ta refiriendo na señor Randolph Laclay, cu kende nos lo bay papia un tiki di con 2024 ta bayendo, kico tin pa 2025. Pero nos bay bay Time Out cortico asina que nos bin back, nos ta conversando cu Randolph Laclay, presidente di Arubanse Voetbal Bond. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku presidente di Arubanse Voetbal Bond, señor Randolph Laclay. Randolph, bon tardi. Bon tardi, Claret. Danki pa e oportunidat di bo programa. Saludos na bo persona i tur bo televidentenan tambe. Danki, danki, danki hermano. Tende, binti 24 ta un aña te ora ki masha bunita mes. Manera ta bisa, nos ta spera e aña basta tempo kaba, pero el a, el a kuminsá saka su flornan, su frutanan, laat mi pone asina aki. Kiko bo ta spera pa 2025? Kiko nos por spera pa 2025? Bon, si mi kuminsá bèk riba 2024, so ainda nos tòg nos tin kuatro luna pa bai ainda. Nos ta hunga e promé parti di kampionato ainda. Nos tin basta wega Nations League pa bai hunga tambe ainda. Pero te na e momento aki mi ta kere 2024 nos ta bai yendo hopi bon. Especialmente momento si nos bas un dje highlightnan mi ta kere sigur ta e dia ku nos por hunga na kas durante un publico asina grandi kontra e selekshon di Kòrsou pa eliminatoria mundial. Mi ta kere sigur sigur esei ta un highlight hopi grandi. Resientemente e mucha muhernan, girls under 15 di Concacaf titula kampion den nan kategoria. Esei ta mira un kontinuidat grandi ku tin bou di e mucha muhernan. Sigur sigur un logro grandi. Mi ta kere tambe e kampeonato riba su mes, un kulminashon di un kampeonato den kual Britania a sali kampion. Tur e divishonnan, tur e kampeonatonan ku a tuma lugá, e kompromisonan di selekshonnan. Ya, mi ta kere ku ku bai bin tambe otro desaroyonan, plannan grandi ku nos tin na kaminda ku ta bayendo hopi bon tambe, ku mi ta kere Final di 2024, comienzo 2025 nos ta cuminsa wak e resultado di esey. Dus sigur 2024 te na momento aki bayendo hopi bon, pero manera mi a bisa nos tin trabao ainda haci pa e proximo cuatro lunanan. Hermano, kiko nos por spera den campeonato 2024, 2025? Bon, manera nos sa, e 2024 nos tin un ekipo di Unistars di Pos Chikito ta debuta den Division Honor. Aña pasá nan a promové, promé biaha den nan historia ku nan logra Divishon Honor. Sigur sigur nan a traha hopi duro, mi ta wak hopi di serka, nan a hasi hopi esfuerso, nan a traha hopi duro, bon tim pa bisa un ekipo di Paribi Brug. Nos tin ku bisa tambe ku e basta hungadó hóben tambe partisipando den kampionato. Nos ta bai mira algun kara ku lo ègt saka hopi bon resultado nobo. Mi ta kere esei tambe ta algu sigur pa nos bai wak kon leu nan ta yega den e kampionato. Verder, ya, kon ku bai bin, nan ta bisa no, kampionato semper tin su sorpresanan tambe no. Claro. Dus esei tambe nos ta wak, ya, kua ta ekipo sorpresa, kua ta hungadó sorpresa. Tur esei no bo ta haya den un kampeonato. Awor wak, ta tin un proyekto ku nos, ku no, personalmente nos ta kere ku ayera, no mañan, e yerba artifisial, ki dia nan ta kuminsá, nan ta inisiá ku e proyekto aki na Aruba? Na luna pasá nos ta tin e bishita di e eksperto. El a tuma tur e informashonnan ku tin. Na e momento aki nos ta bezig ku e papeleonan, dus e diferente kontraktnan, agreementnan ku mester wòrdu firmá. Esei nos ta bezig ku FIFA ku nan. Una bes ku esei ta kla nan ta manda e proposishon pa e klupnan, ku e klupnan ku ta bai haya e turf. Una bes nan bai di akuerdo ta firma e agreement, e klup. Hunto cu AVB nos ta manda esey pa FIFA. Dje FIFA ta tuma tur e proyecto over. Dus nan ta zorg pa e tendering, ta check cua ta e compania cu tin cu bay haya e bisa e trabou, con ta bay haci e trabou, si ta cuminsa cu un veld of cuminsa cu mas veld pareu. Tur esey no tin cu bia ainda, pero esey nos ta focus e lunan nos dilanti y nos ta spera cu trabounan por cuminsa comienso di binti 25. Wow, tremendo. Televidente, laga nos un time out por tika sigui nos bin bek nos di mas ku Roland Laclay, presidente di Arubanse Voetbal Bond. Roland Laclay, perdon. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Randolph Laclay. Como lo llama su tata? No, pero ya. Entiende? Otro cosa, Randolph. Fútbol femenino, wow, a crece. Nos ta bezig of nos ta kla pa bai e siguiente nivel ku nan? Mirando e desaroyo ku tin bou di, si nos tur ta kòrda, mesun grupo di mucha muhé ku a bai promé biaha tres aña pasá, bou di U 14, tur ta yegando edat di diesshete, diesocho aña, edat ku nan ta kabando nan skol sekundario tambe, sea ta havo, vwo, i ku nan ta bai kontinuá nan estudio na Hulanda, tin hopi interes pa nan. Na e momento aki, mi tin ku bisa tambe, nos tin hopi mas bon kontakto na Hulanda, pa van op e hungadónan aki pa perkurá ku si nan bai Hulanda nan ta keda bai den kondishon hungando pa e klupnan tòp na Hulanda. Menshoná klupnan profeshonal manera Excelsior, Utrecht etsetera ku a firma hungadónan ku ta bin for di Aruba. Si bo mira awor kinan dus nan kuminsá krese hungando mas i mas riba un nivel mas alto. Mi ta sigur ku e selekshon di futbòl femenino me aña nos dilanti lo duna hopi bon resultado. Manera mi a menshoná, nos a haya algun hungadó tambe di orígen rubiano ku ta join nos selekshon, Soraya Verhoeven, kual nos a menshoná su nòmber, hungando pa Ajax i awor ku ta hungando pa Aruba. Asina nos tin algun tambe kaba ku ta hunga ku e selekshon di Aruba, Bonnie Lammers, Vanessa Susana, entre otro. Dus sigur sigur e selekshon damas ta riba un hopi bon kaminda. Nos ta sperando e kompromiso, siguiente kompromisonan den aña 2025 pa nan, pa nos wak kon nos a krese. Nos tur sa algun luna pasá nos selekshon a gana e ekipo di Trinidad and Tobago, ku normalmente den Karibe ta un dje top paisnan. I esei ta mustra tambe ku nos no ta solamente partisipá, pero sigur sigur nos ta riba e kaminda ku ya kaba nos por kompetí riba e nivel haltu den Karibe. Tremendo, tremendo. Tende hermano, ki tipo di asistensia AVB por spera pa 2025? Pa Aruba su Si futbol. ta referí na Aruba su futbol, Sí. no, nos tin ku bisa ku ya, asistensia esaki koko por bin, e federashon ta dependé di e fondonan di FIFA. Dus sigur esei ku nos tin un suma disponibel basta grandi tambe dor ku a akumulá den e añanan dor ku nos tabatin e stadion nashonal ku ta kumpli ku e eksigensianan pa wega internashonal. Nos tin un suma basta grandi i nan pòt esei ta e lokual nos ta invertí hopi den infrastruktura, no solamente den shete vèlt turf pero mi ta kere eigentlik den tur vèlt en general. So nos tin hopi mas vèlt di futbòl ku ta shete. pero sigur nan mester di baño, kleedkamer, kosnan asina, ku ora un mucha yega e vèlt e tin tur kos na su lugá ku e por e praktiká e futbòl na un manera mas mihó, dus mas safe i mas higiéniko tambe. Dus e parti ei ta e sigur sigur nos ta bai wak mas i mas den aña 2025. Sigur nos tin kursonan ta kuminsá tambe pa entrenadornan. Nos a reinisiá ku e club licensing, ku ta kriterionan ku klupnan mester kumpli kuné pa nan tin un lisensia pa nan por partisipá den kampionato. Nos tabatin un reunion kaba ku e klupnan. Den proyekto pipeline nos tin ku nos ta bai tiki mas estrikto ku e kriterianan, foral e klupnan ku tin mas ambishon, klupnan ku ta deseá di hunga den torneonan internashonal di Concacaf etc. Pa nan ta mihó prepará. Dus tin basta Pabia esa asistencia basta apoyo cu nos ta hayando y tur locual nos ta haya na fondo financiero nos lo kier use den e manera mas efectivo posibel. Bo sa, mi ta kere cu un di e ideanan grandi cu AVB bin cune ta e academia di futbol cu a cay den masha bon tera mes cerca FIFA. Nan tin tur lo necesario pa haci nan trabou debidamente awor akinan, Randolph? Sigur, sigur, manera nos ta bisa, kada aña bo ta duna pasonan. Manera nos ta bisa, e akademia el a krese, el a haya rekonosementu. FIFA tin hopi konfiansa den e trabou ku ta wòrdu hasí den nos akademia. No solamente mucha hòmber, pero tambe mucha muhénan. Nos a bai te asina leu ku mi ta kere esei tambe tòg ta algu hopi positivo, ku nos haya ègt un ayuda di un spesialista for di Inglatera, señor Chris, señor Chris Beardsley for di Inglatera. Na e momento aki tin un akuerdo tambe, djamars ta yega un akuerdo ku Educampus pa e muchanan di prome akademia por kuminsá ku Educampus ku nos sa ku tin un schedule mas fleksibel den kual e hungadónan aki lo por train durante dia, parti mainta etcetera i despues tòg kontinuá den skol. Dus bo ta bai haya hungadónan ku en bes ku nan ta train dos bia pa siman, Ya mirando schedule despues di trabou nan tin ku train ku club ta buska un manera ku nan por train den parti mainta unda bo tin mas ora disponibel nan por haya mas training y esey sigur sigur ta na beneficio dje hungador mes tambe. Y di nos futbol tambe sigur sigur bo sa. Wak, lo ultimo pregunta, kiko tin pa U diesinco e damasnan, nos campeonnan di Concacaf? Bon, e damas U diesinco, ma nos tur sa E tin ku bai den e siguiente kategoria ta U17. FIFA na e momento aki ta kambiando e kategorianan huvenil. Unda antes por ta haya kada dos aña un mundial, e aña nan ke kambi'el e hasié tur aña un mundial. Dus sea dieseis aña, diesinko aña, etcetera. Esei ta pone ora mester wak tambe ki ta e mihó manera kua kategoria bo ta partisipá. Pero sigur sigur e U15 aki ta sigui e preparashon. Nos ta bai tin trainingskampannan na Colombia ku unda nos tin hopi bon kontaktonan ku klupnan manera Nacional de Medellin einan. Dus nan ta bai sigui den den training te ora yega e momento ku nan tin nan kategoria ku den Concacaf ku nan tin ku bai partisipá. Televidente, from the horse's mouth. Tur tur loke ta pasando den mundo di futbol no ta casualidad. Ta trabounan dirigí, strukturá i ku lo mehor ku nos por tin òf ta available pa nos den momentonan aki. Ku nos no yega ainda, nos tur sa esei. Ku nos riba e bon kaminda, nos tur sa esei tambe. Pasobra tin un desaroyo going on awor aki den mundo di futbòl, ku ken ku bira wak na Aruba awor akinan, ta bisa karamba, antes nos ta bisa, ai laga Aruba bin, nos ta batié tòg. No, no. Kos ta kambiando. Asta den nos mucha muhénan, nan ta kuminsá respetá nos den futbòl i fonan. E nos mucha hòmbernan, poko poko nan tambe ta kohiendo e forma ku nan mester kohi i dado momento nos ta bai konta fuerte tambe den nan. Randolph, danki pa tabata ku nos awe. Hopi suerte, hopi éksito ruman, hopi pasenshi pasobra ku e trabou no ta fásil pero keep it up pasobra bo ta hasiendo un tremendo trabou. Thank you.